Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak na bindisyon nga aldaw kada kayo amin. Di pa kasaritaan nga intaikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo Avanji, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Avanji. Tubuak ti Bagulin La Union. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinsa-binsa tinagbalin apadas ko iti biag, nga aging ga ita, ket madama apagdaldalanan mi nga agiina. No itinagan ni ayat, aklunek, anagbalinak amaag ken bulsek. Ngamin, nakirelasyonak iti lalaki nga amok nga addaanan iti pamilya. Iti likodan ti panakaamok nga addaanan iti asawa ni Lauro, naglemes kami latta iti ragsak nga uray ammumi nga aglanglangoy kami metten iti basol. Bali tallo tinagbalin nga anak mi ken ni Lauro, ngamin kambal ti may kadwa nga inpas ngay ko. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Unay matlakit din tigas-kasat mo, anak ko. Apaya si kapay tinakapasamakan tigas to'y. Mami. Mami, agar bisan. Agawit tayon. Agur uray ni daddy tulugan. Itulod da tayo pa'y kanoy jail balay. Sakbay nga gawid. Sige, anak ko. Umuna kayo ni tiayan ti amayo. Sumaruno akmat lang nga dagos. Agpagadak lang ka ni manong niyo. Sige, mami. Agawaan nyo, ang mga nipig sana titudo. Juan, ala, umuna kayo. Umay kan, Chloe. Wan manong. Joshua, anak ko. Namnamaam asila lagip kaming tulatakan ka. Saan na kanto pulo sa malipatan? Nang runa nakitimpa ti mapakalaglagipan mikan ka. Katno sa dino mantiayan mo ita. Balunam ti pamatag mi a pamilyam. Amok ken mamatiak nga agbalin ka anaragsak itinagkay sa biyag. Mami, kitain niyo Agdardara man ang tiagong ko. Apa yan, anak ko? Mabit lang, mangalak iti panyo. Mami. Adoy. Mami. Ala, agtugaw ka, anak ko. Ditoy. Itangan mo basit, anak. Basta kastoy ano po doon. Agdaringo ak, mami. Wan nga, Rod. Di ka madanagan. Agsardeng matlaang dayta. Orayan nak ditoy, mangalak iti yelo. Wan, mami. Mami, at tatari tisbok itay. Kasla, makasarsaruak, mami. Anya, kasano tirik naman ako? Ada ka di nasakit ken ka? Ada nasakit iti bagyem? Maululaw ka di? Uno, anya? Awan matkit di, mami. Iso na lang ita. Kasla, agkapsutak, mami. Diyos ko, anya ka di daytoyan na mapaspasama ka na iti anak ko. Mabit lang, tawag ak ti amayo.
Aday ta, nasukat akong ti t-shirt mo, anak. Kumusta ti riknam? Medyo okay matan, mami. Nagsakit lang ti siko ken tumeng ko. Kasla pa nagriknak at limlim tagdang orasan man. Kasla, imadot limitim at ilupukin imak. Di ka agdanag, anak ko. Amok asaan nakaabaybay ang ti Diyos. Mamati ka maikat matlang dagita ang nasakit kan limitam iti bagim. Mami, Adaak lang dito'y amangayawan kan ka, anak ko. thank you, mami. Oray dadakil kami. Adda kayo lang tama aywan kata kami. Siyempre aging ga si bibihagak. Adaak lang dito'y amangayawan kada kayo kan ni Chloe. Daita kumatilaglagi pa niyo akanayon. Mami, adda ni Daddy. Kumusta ngayon? Naimbag man ta nakaumay kalawro. Wine, kagapkapok lang yung opisina. Abay, anyatin na pasama. Agan ano ka, Dexter? Okay akong daddy. Manipod ita. Kanayon may kuntimang sarungkar kada kayo. Tumulong ak iti panangaywan mo kadakwada, Vanji. No siyak, awan parikot iti dayta lawro. Ngam ti saludsod. Okay lang ka di dayta iti pamilya. Wine, nagsarita kaming gini Miriam. Kat imanugot man. Nasayat mat nga rod no kasta lawro. Dexter, Chloe, Daddy, Daddy? amok nga do tinagkuraha kada kayo anak ko. Kasabay ko ma, tabay andak amang sulnit kada kita ang nagkurangak. Sa dino ti papanam, Dexter? ijay kanto, mami. Mapan ko lang kitain dagiti babarkadak. Ay na, masansan mat ang tiruruar mo. Saan ka kumana mapan ijay? Ang mga no dapay dakas ang mapasamak kan ka. Mami, awan rumba nga pagdanagan nyo. Kabailak ti bagi. Ken maysa, agan anadak man. Saan? Diyak kayat. No imbagak adi ka rumwar. Saan? Mami, 20 anyos akon. Saan akon nga ubing. Kabailak ti bagi kunak man. Dexter anak, konsernak matlaang kada kayo. Palubusan kayo matarumwar no kumatawan sakit yo. Mami, gapo ka di tanda sakit mi. Ikulong da kami latan dito'y balay. Please, mami. Kaya't kumat ama padasan ti normal apa nagbiag. Pangaasi yo, tadi yo kumamat ipaidam da ita kanyak. Dexter anak, di mo kumamat ikan iti sa bali aka ipapanan ti kastoy nga aramidag. Pampanunutak lang mati pagsayaatan yo. Mami, numatayak ka po iti irurwar ko. Ay kat talaga siguro aday tatigasat ko. Dexter! Isuntumat lang ti amin ti turong tayo. Matay tayo amin, mami. Saan? Di ka kumamat agsaw iti kasta anak ko. Saan mo lang nga mo? No kasanwa ka masakitan. No mapukaw ko pa iti maysa ka na kayo. Basta rumwarak, mami. Desisyon ko na ito. Iso pang asiyo tas anda ko nalapdan. Makaamon ti Diyos kanya, mami. Adda hemophilia dagiti duwa nga anak yo, ma'am. Hemophilia ko na, doktor? Wan, ma'am. Kinapudno na, manmanula ang tikastoy asakit dito'y pagilian tayo. Dahito'y asakit, kat makuna a genetic. Wan no matawtawid. Dahito'y kat mabalin ang natawid ti babae iti amana. Iso ang matawid mat dagito'y dagiti agbalin nga anak na, kang runaan dagiti lalaki. No kasta, doktor? Alam di kay madanagan. Ngamin adamot ten dagiti therapy ang mabalin nga aramidan tayo. Itikas na kat matulungan dagiti anak yo. Sige, dok. Uray anya pa'y a klase ti therapy dayta. Aramidan niyo. Basta lakit di maagasan dagiti anak mi. Manungay ti magastos. Vanji, oray manupay deta. Si sasaganak amang tad.
Basta gimbaglaing dagitan nakta. Di mon panunod ng ti kwarta. Siya kung di makamoy ti dayta. Lauro, Doktor, pangasiho. Aramidan niyo amin nakabalan niyo. Tapno aging pagdagitan nakmi. kumusta dagiti anak mi, doktor? Kas itikid daw ni sir. Nayalis min ida iti may sa private room. Madamadan nga agin ina nga. Panagkunakit mabalin nyo idan ang mapankitaan. Agyaman kami unay, doktor. Ato ya, inyalaan kay ti kapem. Agyaman ak Lauro. May bagam kasing karagitan anak mo, ti may papaniti sa gigda. Wen, ngam, jak imbaga kadakwada ang natawid na kanyak day ta sakit. No mabalin, jak kayat asyak ti sideranda, gapu iti sakit alaklak aman da ita. Saan mo't siguro? Awan mo't yakin kayat amadan day ti kasta sakit. Natawid ko day ta sakit iti day di tatang. Kasi ti Diyos, jak mat napadasan dagiti sintomas na. Isu na lang, tamatawid mat gayam dagiti agbalin nga anak ko. Nangruna dagiti lalaki. Isu mat lagayam amanipod ubing da. Uray basit laang asugat da. Kasta una yan ti panagdara na. Kanayon nga agdaringongo ni Chloe. Ni Mat Dexter. Kanayon nga agkapsot. Inton kuan matalimudawan. Ado dagiti litam iti bagina. Kan naut-ut kano ti entero a bagina. Ba nagapagbutbut nga unay. Ngamin, kastamat laang tinapasamak iti day di Joshua. Wanji, Numamuan da asyak ti gapuanan ti panagrigrigat da. Ang mga nutumokno sa dilangit ti babawi da asyak tinagbalin nga inada. di mo panunutan day ta. Gan maysa, saan gamot ang nagkurang ang nangaywan kadakwata? Inaywanan, gan impatag mo ida. Nagbaling ka na sa yahat kadakwata. Isungawan nga rudrason. Tapno si kati si direnda iti sakit alaklak aman da ita. Aping agsangsangit kayo, mami. Nakariing kagayaman. Kumusta ti Riknam? Anda ka din nasakit kan ka? Awan mat, mami. Maladingitan aklaan. Ngamin, agsangsangit kayo manan. Huston, mami. Patib karam ko matipakinaka mo. Diyak gamin malapdan ti agsangit. Nang runa no makitkita kayong agkabsat iti kasta kasasaan niyo. Wala. Ngam na makikita kayo akasta. Kasla mapukpukawan akmat itikirat ti pakinakam. Mami, tiyak kaya't amakita masaksaktan kayo. Siyak ti magagapo. No apay anadaan kayo iti kasta asakit. Ano di kaya't yung asawa, mami? Ti sakit yo. Hemophilia ti awag iti dayta. Natawid yo kaniyag. Maagasan ka di pa'y da ito sakit, mami. Basta, baka yung kayang dating pasol. Makakanaldan kami ti kastoya sakit. Dexter, Mami, Dexter. Saan mo kumasidaran, mami? Awan basol na. No sana ka po iti dayta sakit. Saan tamot kumamalaklak am ita ti kastoy. Apay nga itayo lang ay pagkakata kami. Dexter, anak. No apay matingamin. Kasi kapay lang tinagbalin ngayon namin. Saan kuman na si ka? Itikas na. Saan kami ngagligrigat itikas toy? Manong Dexter. Diyak nagayatan amadaan iti sakit ay hemophilia. Natawid ko na ito'y iti amaag. Day di lolo yo. Saan unay amapiktaran dagiti babae? Ngam sigun iti doktora ng taming kada kayo.
naapiktaran ni Chloe. Gaputa kambal kayo kat nga rod. Nagmalas kami matanan na yanak. Di ka kumamat ang sawi, tikas na, Dexter anak. Wan, pudno aga po kanyak. Naandaan kayo, itikas na sakit. Ngam inaywanan kayo, mat. Diyak mat nagkurang kada kayo. Inpatag kayo, itinalablabas pa, ngam itibiyag ko, Dexter. Di mo lang amo. No kasakit, di makita kayo, itikas na kasasaan. Boston, Mami. Saan kayo kumangagsan? Mami, jakit ti may tulan, iti na iti manong Joshua. Jakpay kayat ti matay. Kayat ko ti normal na panagbihan. Saan kayo amatay? Awan ti matay ka na kayo. Basta dungag kayo lang kanyak. Agtungpal kayo itibagag. Tapno saan kayo amay sagmag. Dexter, anak. Mami, Oh, apay adi ka pala bumangon. Apay yan anak ko. Anya ti pagsangitam. At ka din nasakit, ha? nagsakit din tiro bagay, Mami. Kita nyo lang itisaka ko. Tumang, siko. Ang lalabasit namanin. Kita nyo. Inbalutilitam iti bagay. Diyos ko. Nagdaringungok mo't lang itay, Mami. Ala, di ka nagsangit, anak. Inawaga kong jamayo. Nunaskan nga isubli na kay hospital. Aramidan mi. Maagasan ka lang, anak ko. Dexter, anak. At tuyan ti kanam. Mangan ka. Itikas ta. Ada pamigsam. Mami, sorry. Pakawanin da, no sinidir kayo gapiti sakit mi nga kakabsat. Pakawanin da, gapiti kinasukir kong anak. Sorry, Mami. Pagbabawiyak ulay dagiti nararamit ko iti kalabas. Anak, napakawan kan. Mami, Adaman dagiti gundaway nga agrikyarta. Ngam amok amay saka na sayat nga anak. Maawatan kamat iti ko na maakayat mo ti normal a panagbiag. Naamiris ko nga damat nagbidutak. Gapoy tinalaos abutang ko ama po kaw kayo ka ni Chloe. Tiniktarak ti biyagyo. Saan kayo a pinalubusan nga agdesisyon para iti pagbagyo? Kat ikarik a manipon ita. Agbaliwan ti kasta at ratok kada kayo. Mami, agyaman lang iti amin nga anos, kan sakripisyo yo. Saan nagapo kada kayo? Ang mga nabayag kami na si Moko, kini Chloe, kapoy ti daytoy a sakit. Ipatpatag na kayo, Nay, Mami. Ay, naimbag man ta napanunot yu tinagawi dito'y probinsya, manang Vanji. Wan ading ko. Siyempre, mailiwak matlatta kada kayo. Berbero kag matlatta ti biag dito'y probinsya. Nang runa ti kanayon nga iyo umay tayo idi dito'y igit ti baybay tapno ag picnic. Ay katwa naman ang, sa bali tamat ti biag dito'y probinsya. Malaksid a natal na, presko pa iti malangap mo nga angin. Naku namon ading ko. O, kitam dagiti anak mo. Madlaw ang nakaragragsak da ang nakatugaw iti kadaratan, kabayatan ti panang buybuya da iti ililanak ti init. Wan nga rod. Iso na lang tamas asya na kadakwada. Gapo iti sakit alaklak aman da ita. Ang
Amo makademila, mang namnama ak adom tang tumatlaang tigundaway. Asong batan ti Diyos dagiti kararag ko. Kat agimbag dagiti anak ko. Wen amanang, mamati akmat iti dayta. Ngamin, awan imposible iti Diyos. Patsyak adengdenggen na dagiti kararag mo kenkwana. Tinasayaat, ingkapay lang kadwaan dagiti anak mo manang. Isaganak labiit dagiti kanan tayo. Apag gusto, agturong mat kanon nila kay dito kadwa na dagiti anak mi. Sige nga rod ading ko. Katagyaman naklaunay ha. Awan anyaman na manang. Gusto mati isusurot ni Ivan ka ni Irish. Iti kasta, makapagbabanding damat nga kakasinsin. Oh, mami, umay kayo. Kaduanda kami amang buya iti ililinnak ga init. Agisam kayo mat amami. Rumbang nalaang anaragsak kayo. Ngamin, agkakadwa tayo ito. Amoyo anak ko. Maragsak anak unay ang makakita ang naragsak kayo. San alapad ti mo pilya? Tapno agbaling kami anaragsak, mami. Kan may sa, amok atartarabayan da tayo ti Diyos. Amok asaan da tayo abay-bayan. Mami, Mm? ipatpatag da kayo unay-unay. Kat agyaman kami. Ngamin, da kayo tinagbalin ngay nami. Pudno na tikino na ti kakambal ko, mami. Ay na, agyaman na kunay ka na kayo anak ko ha. Da kayo ti makuna ha, kinabaknang ko. Da kayo ti ayan ti ragsak ko. Mami. Kasta unay ba't panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, naadaanak iti anak akas kada kayo. Malaksid anatulnog kayo, nasingpat kayo pa'y. Nagasatak, ngamin, kas kada kayo ti intad ti Diyos kanyak. Ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Numaminsan, adda dagiti gundaway amapan panunot ko, adus dusaan naksamatan ti Diyos, gapu iti basol, apan nakirelasyon ko iti lalaki, nga addaanen iti pamilya. Aklo nakmet dagiti nagbidutak, banag apagbababawyak unay. Nga manyangay nga rod, talaga siguro nga iso ti makuna agasat mi, nga agiina. Ti hemophilia kat may sa asakit amatawid, daytoy asakit ket addaan sintomas ti panagisbo iti dara, panagdaringungo, panaglitem ti bagbagi, panagletteg dagiti saka, tumangken siko, ken daddo mapay a sintomas. Gapwanan daytoy iti kinakurang ti makuna a clotting factor malaksid iti platelet. Nga iso tinakapukawan ti inauna nga anak ko. Iti agdama ket lumablaban latta dagiti dua nga anak ko iti daytoy a sakit. Masapol a ma-therapy ken ma-schedule ti regular apan nakasalinda iti dara, iti kasta ket mabawasan ti sakit ken ut-ut a marikriknada. Tumulong met daytoy a mabawasan ti panagruar ti dara, manipud iti uneg ti bagida. Daytoy man ti pakasaritaan ti biagmi. Ket sapay kuma, tan nakaibati daytoy iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nangyornos, para iti pan nakaidrama, tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam, Vanji. Awan basol mo pagayam ko. Di mo pabasulan ti bagim iti agdama a mapaspasamak kadagiti anak mo. Saan mo met anagayatan a maaddaanda iti kasta a klase ti sakit. Di ka nga rod maawanan iti namnama. Patsek asaan da kayo abaybay-an ti Diyos. Ad-adakit di apatib karenyo ti pamati yuken kuana. Saan alapet ti sakit tapno agbyag anormal ti maysa a tao. Dawatan tayo ti panarabay ti Diyos iti amin agundaway. Agtalag tayo kenkwana. Ken agyaman,
kadagiti tattao nga addalaang iti sibay tayo tapno mangaywan ken mangipateg kada tayo. Alakastan pagayam Vanji, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan malabsan. Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manen amin gapu iti awan sarday na nga ingkay panang tartarabay dito'y nanumo a channel tayo. Maragsakan kami amang ibasa kadagiti na duma-duma akablaaw, comments ken suggestions yo. Sapay kuma tadi kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay nga uploads tayo. Ti surat nga intay kan biag ita ket nagapu kan ipagayam tayo Arosan, Manipod, Probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat kayat kuma ti agpailinged itinagan Arosan. Ket pagyamanak unay no mapili yung mat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Dagiti babae kano ket saanen a masapul nga agadal, ngamin asawaan dan tumatlaeng. Dayta tinaimula iti panunot ko, akapanunutan, wenno pammati ti inami. Banag a nagsaksakitan tinakam ko kenkwana. Imbaglangan ta pinagadal da kami ti amami, isu nga ita ket ada natalged at trabaho mi. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Nanang, tatang, si Mang Pweteng daman ng Roseanne. Aya, ay kating kasabten idan na. Taidasar kunti pangaldawan tayo anak ko. Mala, umay kan mila ni anak ko. Sabten tadamanang mo. Kasila nagadungamin kat awit da. Wan nga ron, tatang. Tatang! Oh, ay na, ay! Agyabanak ta nakaawid kayo lang anak ko. Wan nga ron, tatang. Agmano ak, tatang. Nagmanok tatang. Ay na, kasyan na kayo ni Apo Diyos anak ko. Oh, Liam, Laika, agmano kayo ka ni Lolo yo. Wen mami, lolo, agmano ak. Agmano akmat lolo? Ay na, kasyan na kayo ni Apo Diyos apo. Ay... Ala, umunag kayon manang. Da kaming kini tatang timang tulong kini Manong Erickson amang yun nagkadagiti awit yo. Ay na, sige man nga ron ading ko, tani. Ay, nabanogak anak biyahe. Wow! Nagdakkel gaya man tinagbaliwan to'y balay ah.
Medyo nabayag nga mina na jak nagawid. Oh, Rosan, umunag kayo na, anak ko. Nanang, Nanang, agmano Kasyan na ka ti Diyos, Erikson, anak ko. agmano ak nanang. Nay, limukmag kan samot, Rosan. Sus, iti kinabayag ti taon na saan tayo nagkikita. Talaga ati lukmag ko pa'y laang mat, tinapansin niyo, nanang. Ah. Ay kat kayat asawan day ta. Analaing nga agaywan ti manugang ko. Saan aya Erikson Barok? Ha? Ay, good, siyempre mo na, Nanang. Bye-bye aklaing kami ni Jay kusina ta asawa. Ay na, tinasayaat. Ayaban yun dagiti ubing tamangan tayon. Na isagana kunti makan. Mapantayon ijay kusina. Adtoy, umanay mat siguro dayto iti anak mo. Ay na, agyaman ako unay manang. Sigurado ang maragsakan ni Aisa iti daytoy. Kat, kumusta kayo mat dito ingay? Kaasi ti Diyos, okay kami laang mat. Imbag man tamaan anusam ni nanang. Ni nanang ko nang? Uwan, Apay, okay mat ni nanang nga. Kat no iso ti mga aywan kadag iti anak ko. imbag tadi ka masaksaktan kadagiti panagsasauna a below the belt. Ah, nairwama kon kini nanang manang. Numaminsan, talaga asaan na amaliklikan ti agdilaw. Katkatawa aklatan no ko. Ay, sana all at idog ti pasensya na. Angam no siyak laeng, amangan no binagaakon ni nanang. Iti tono ti panagsasaom. Madlaw asaan ka pa'y lang anak ka move on kadagiti napasamak iti manang. Ay, uray niya pa'y siguro ti aramideg. Jak tupulos malipatan. I-send mo laengan iti email ko. Iti kasta, ma-check ko adagos. Okay, sige, agyaman nak. Rosan, anak ko. Agar musar ka pa'y Sige laeng nanang, urayek pa'y amariing dagiti agamak. Nakabakasyon ka. Ngam agtrab-trabaho kan samot latta. Idi pa'y lakalman anadlaw ko. Nakaad-ado mo ti kasarsaritam iti cellphone anak ko. Wen, jakmat mabalin abaybay anlatan dagiti staff ko ija opisina. Unay mo't agagat mo nanak ko. Ay kat syempre Amoyo ka di asyak ti kaunaan a babae a nagbalin a vice president iti kumpanya a pagtrabahuak ita, nanang. Kasta aya. Wen, imbaglaangan ko nam, tapi nagadalda kami ni tatang ide. Kat nakalpasak iti upat tatawan a kurso. Iso anak kaalaak iti kastoy kapintas a trabaho. No saan ngay? Siguro no namati ak kada kayo ide. At babae kat saan arumbang nga agadal. Kaputa agtagibalay metlaang no makiasawa. Nalabit. Awanak ita iti kastoy nga estado ti panagbiag. Ha? Iso asang kaibagak kadagiti anak ko, nga agadal da na imbag. Ngamen, napatag ti edukasyon iti biyag ti maysa a tao. Kang runaan dagiti babae. Ano? Aginggat ka ano ti kaadayo dito Amangan no, abutan mi ti makabulan dito, Erwin. Imbag man, tapi nalubusan da kayo ti kumpanya ti kasta kabayag ti bakasyon yung manong. Wen, nabayag gamit nga awan bakasyon mi. Ay, huwag nga raw. Kat no, ubing pa dagiti anak yo, itinaudi nagawid kayo. Itadadakal dyan. Wantang, nagbit ti panawen. Makunak anagasat kami kaputa na pintas tinagbalin at trabaho mi kinirusan. Huwag nga raw baraw. Gapuday ta ni tatang Erikson. Ha? At to'y ti pulutan niyo. Wow, nagimasin bakit? Adobo ko naman. No saan aga po ka ni tatang? Saan tayo mat amaragpat dagito'y abalege? Saan ka di, Erwin? Ha? Wen amanang, husto ka. Amom ka di, Erikson. No anya laditan at trabaho ti sinirek ni tatang, tapno laeng mapaadal da kami. Ay kaya siyempre, ngaming,
Obligasyon mo, dagiti naganak apagadadag, dagiti anak da. Apay nga rod ni nanang ngay. Eh, Saan da kami mo't akayat apagadalan idi kini Melanie. Ngamin, babae kami kano. Idilaing mo dahi ta anak ko. Kasta nga may ti pamati idi da ilayaw. Nga may, hindi panawin may, talaga ngagtagibalay laang dagiti babae. Ay, uray pay. Para kanyak, inulpitan da kami idi ni nanang. Ngamin, di na kayat makaadal kami. Anak, saan apod no dahi ta? Katulungak mo ti inayo, alang paadal ka na kayo. Aday ta kayo manan tatang. Isakit yu manan ni nanang. Rosan, anak ko, pudno ti ipagbagang. Uray kasanupay nga anos ken sakripisyo ide, no di sinupurtaran ni nanang niyo. Amangan, no saan kayo anakalpas anagadal? Nanang! Nanang! Apay aya, addaak dito'y kusina. Da kayo kadi tinangtad iti sinigang apasayan kanilay ka itay? Ha? Ay, kwa. Wan, apay ka di. Pakpakanat matdagiti anak ko. Apay aya amasapul amakibiyang kayo pay laeng. Rimuar kayo ngamin itay. Aldawon ko nak. Kat saan da pa'y anagarmusar. Iso nga inikak ida iti kanenda. Jak mat ida bisbisinan ah. Manakibiyang kayo matlauna yan. Rosan. Amuyo kadi nga allergy na ti pasayan. Kitaan nyo, aggagatal man ang tibagbagi na. Ita, kabailan nyo nga rod nga agasan ti allergy na. Imbag kumamot no da na itugot ko nga agas na. Nagadayo pa'y mat nga rod ti parmasi dito eh. Ay, pasensya ka anak ko. Iyak mo Inting maminsan, saan kayo nga min amakibibiyang ah? Oy, gusto na itan Rosan. Tatang? Amo magayam nga da allergy ti anak mo. Rumbang na lang kuma. Akanayon kang agitugot iti agas na. Ken maysa, 15 anyo sa inyo anak mo. Apay, di na amo aya nga allergy na ti pasayan. Tapay akinan na pay laang tiintid ni Lola na. Isaksakit yo kadi ni nanang, tatang? Saan ko nga isaksakit? Winuan nyaman di tarosan. Jaklaing kaya't amang ganti pa ng sungba-sungbat mo iti inam. Kasla si kabot kang tinatae nga. Respetwam kumabit at tinaganak mo. Nagsinungbat kayo gayam kininanang idikalman, manang Rosan. Amo manang, palpaliiwan kamatkat. Ha? At dadagiti banag asaan matunay a big deal. Ngam no ni nanang ti makagapo, nagbiit a pumudot ti ulom. Apay, di mo pay laka di napakawan ni nanang? Di mo pay laka di malipatan day di pa ng pasardeng nakadatang nga agadal? Gaputa babae ta? Manang, nabayagan day jay. Kan maysa, kita mo, nagpintasan ti biyag mo. Apay adi mo pa'y lalipatan day taabanag. Jakman ammo. Jakmat lang ammo no apay Melanie. Ang madipod idi imadayon tiriknakken ko ana. Jak ammo, no kasanok ka mapakawan ni nanang. Panunutom dagiti sakripisyo nga inaramid na para kadata. Pudno adanda ni di na takayat apag-iskwalaan. Ngum idinarik na adi na takabailan alapdan. Saan ka di nga awan matlaang naaramidan na? Adda ka di malagip mo as saan natangain sa ganaan iti pamigatan ta? Sakbay ama pantag eskwela? Wano di na panagluto iti merienda tunggal sumangpet ta iti malam? Di mat isupay ti aglablaba kadag iti uniforme ta idi. Manang, di mo kuman kitaan. Wano panunutin tinaminsan laang apanang lapid na idikan ka amang ragpat iti arapaap mo. Di mo kumakitaan ti bidot a naaramid na. Tilagipan kan panunutam, ket dagiti kinasaya at nakadata. Dagiti gundaway at tinulungan na ni tatang, tapno makaiskwela. Ken maragpat tayo no anyaman ti estado tayo iti biyag nga agkakabsat ita. Ay,
Nalpasan ti bakasyon tayo. Inton bigat, agsubli tayo ninja syudad. Ang mga mapayag tumanan ti panagawid tayo. Nagbit at naglabas ti panawan. Bumakit ken lumakay mo tindanan ng kantatang, Rosan. Awan ka diti planom amang urmos iti nagpatan nyo kininanang. Sakbay nga agsubli tayo di syudad. Adayanas kan nga ornosan mi. Okay kami mata. Oray di mo ibaga. Amok nga da sakit tinakam di tapusom. Kapoy ti panang lapad na kada kayo idikin ni Melanie nga gada. Erickson, Rosan bakit? Pakawanam ka din ni nanang. Kan pakawanam mo ti bagim. Awan na sayat nga itden ti kastangar aramida. Banawanan, tapno irwar mo. Wano iibkas mo ti sakit tinakam di tapusom. nabayagan a panawan nga da sakit tinakam amarikrik na kenkwana. Iso kas lamas komportable akon amakarik na iti sakit, manipod iti pusok para kenkwana. Ngamurosan. Numapukaw dahito ya sakit tinakam. Panagriknak, agmalinak a nakapsot. Sigurado alumok ng tumat ng tipusok para kenkwana. Ba nag-ahusto lang matsan ka di? Bakit? Iso ti inam. Kat imbilang kumaten kaspudpud no nga inak. Iso ti nagapwa. Iso ti nangirwargan ka. Awan ka iti dahi ti alubong no awan ni nanang. Di mo ka di kabailan atil munen ti pride mo para ken kuana. At dayta, naimpake kung dagiti iyawid yo. Ibalkutan kayo kumapay kat iti daing. Mabalin ka di dagito'y para kadagiti anak mo. Ay, kukwa. Uwan na nang. Mabalin kanyada. Sige, sige. Tabalkutat nga rutan dagito'y. Ay, anyapay ka di amakmakan dagiti maipare. Wano saan amabalin ka dagiti apo ko, Krosan. Planok to nga minti agpaw ikat. Ay, saan kayo ka din nga agtaktakpay? Di kay agdanag. Tinawan kami ton nga agawid dito eh. Ha? Puno ka din ay ta anak ko. Wan nanang. Aywan gayam. Adtoy, para kada kayo. Ha? Ne, anya nga idaytoy. Ha? Nukasta. Adamat pa sa lubong ko. Ay, kunakit din no nalipatan nyo. Idi nga minsimmangpot kayo. Ni tatang yo, ni Melanie, ni Erwin laeng tinikam. Iso ati amok kat nalipatam laeng ti para kanya kanak ko. Nanang. Wow! Duster! Ay na, nagpipintas mo dagitoy anak ko. Apay ngay. Jakbatan malapdan ti agluha. Apag husto, daan nga binan dagiti duster ko. Pasensya kayo, nanang. Day talaang ngamin tinagatang kwa para kada kayo. Kano talaga mo't aday ti kasapula. Uray sagpaminsan ka nga agawid. Talaga adi mo paila ang nalipatan adaster ti paborito kanak ko. Nanang. Ne, ape nga agsangit ka ngayon ako. Ay, kwa nanang. Awan. Maladingitan aklang. Ngamin, agsubli kami ni Jay Syudad. Mabayag tumanan na sanda kayo ang makita. Ala, di ka ba tanagan anak ko? Nuaddan to tiyo ayami kinitatang iyo. Di da kamin to tiyo may mang pasyar ka da kayo iti syudad. Nanang. Ay katustun Di ka nagsangit. Ay malagip ko laka nga rod iti ubing kapay. No saan ka nga itugot iti papanak. Kas taunay asangit mo. Aglag-tulag-to ka nga agriryaw ka po iti sangit mo. Ay, kasla ka ano lada iti. Ita, adamatan anak mo. Nanang.
Ay na, agyaman nak at talaga kadagito'y adaster anak ko. Nagpipintas. Adan baro nga usarag iti inaldaw. Ammom Miss F, kaslaak na bunutan iti siit manipod iti barukong ko iti daydi nga aldaw. Insang sangit ko nga rod sakto nagkarkararag. Lin mag-antiriknak ket kastaunay a panagyaman ko iti Diyos, ngamin napakawan ko ni nanang sakbay amaladaw ti amin. Ita, nukas jay asaan kami a makaawid iti mabayag, isuda kanitatang ti umay dito'y syudad. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay kuma ta nakaibatiak iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang iornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Rose Ann. Ken ka pagayam, Rose Ann. Kunada anarigat ti mamakawan, ngem panagkunak ket ad-adda anarigrigat ti agbiag nga adda sakit tinakam amarikriknam iti padam a tao. Nang runa no maysa kadagiti ipatpatag mo iti biag. Ti unget wenno sakit tinakam nga imimpenan tayo ket kayarigan na ti sabidong a makapatay. Isu aditay nga rudrumbang nga ilemeng wenno ikutan iti mabayag kadagiti puso tayo. Ngamin, amangan no isunto ti pagbabawyan tayo iti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Rose, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.